Malo lava le tautua lau Afioga po o lau fetalaiga foi i lenei itula aoauli, ae faamalo atu lenei aoauli itula fou mo le Leitio Samoa 593 Amo mai Aukilani Talatamua, leai se fitefite galulue ma tupulaga talavou solitulafono i lalo o le polokalame faataitai a le Malo. O faafitauli tau tupe a le lakapi a Samoa e palasi lava i le faaiuga fai a le Iuni. I taaloga le manuia le taumafai a le sui o Samoa i le suega sampino i le togi tifa mamao a alii i le Olympic. Faafofoga mai i le faalauteleina o nei tala. O le ituaiga o toloua piga faafitfita a le Malo lea e fou nei ona tataliina aloaia, o le a leai se sui o le fitfita a Niu Sila e galue ai ma tupulaga talavou solitulafono o vaavaai ai. O lea tulaga e ui lava ina sa taua e le Minisita o Leoleo Mark Mitchell talu ai nei, o le a mamafa se auai o le fitfita i lea toloua piga lea sa amataina i le aso 13 i Palmerston North. Sa faaali ai e Mitchell e toatolu 10 le vaega o fitfita a Niu Sila e latou te lagolagoina lea polokalame e ala i le auai ai. Ae peitai, ua aliae lenei, ua faaalia le tamaitai Minisita o Tamaiti Karen Chor. O le a leai se aufaigaluega a le fifita a Niu Sila e galulue tuusao ma tupulaga solitulafono i lea polokalame faataitai. O lea faaaliga e tauala atu i se tali i taimi o fesili tusitusia a le Palemene pei ona fesiligia ai le tamaitai Minisita pe o a ni tusi faamaonia umi e fifita e galulue ai ma tupulaga solitulafono. O le leai o se fitafita e auai i lea polokalame sa lagalaga ai tuuaiga mai i le Pati a le Leipa e faapea ua falo e le Malo ia le mea moni o lo o tupu mai. Sa tau fai teena e Joa ma Mitchell ona faaali le manatu i lea tulaga ina ua tapa e le leitio a le News Talk ZB mo le faamaninoina i le faapefea ona auai le fitafita ae po o a tiute e auai ai. E toa 10 tupulaga solitulafono pito matuia i le 85 ma le 18 tausaga o lo o vaavaaia i lalo o lea polokalame i le nofoaga a le Te Aurere a Tonga Youth Justice Residence i Palmerston North. Ae sa musu le alii Minisita o Leoleo Mark Mitchell ona ave se faatanaga i le tamaitai faipule le Labour, le sui sooupu mo mataupu tau i leoleo Jeannie Anderson, ona feiloai ma se leoleo asiasi. O se faaiuga ua faia i le maea ai o le 2 tausaga a o avea Mitchell ma sui sooupu o leoleo a le National i lea vaitaimi, sa taofia mai le auai i le fonotaga ma taitai a leoleo e le tamaitai Minisita o Leoleo i lena vaitaimi, Poto Williams. Ma o le faaiuga a Mitchell e taofi a Anderson e feiloai ma le leoleo asiasi, o se tulaga o le toe tauiai le faasaina o ia i le 2 tausaga talu ai. Ae sa taua e Anderson sa fefe ia Mitchell ina ne i te i ua ia maua se mea e tauala mai i faafitauli e pei ona i ai le iuga o le iloiloga o togi o leoleo, lea pe toatele atu leoleo o lo o tetee i ai. O le musu sa faia ina ua maea ona tusi atu se tasi o le aufaigaluega a Anderson ia Mitchell mo se faatanaga mo ia e asia ai le ofisa o leoleo i Albany faatasi ai ma Shannon Hulbert, le faipule i le lisi a le Labour. Ae sa tali ai le ofisa o Mitchell i le tusi e faapea e le avea se faatanaga a le Minisita mo Anderson ae po o Hulbert e asia ai le ofisa o leoleo i Albany. E silia ma le 460 taimi sa valaauina atu ai leoleo se faletalimalo i Epsom i Aukilani i le 12 masina ua mavae e tusa ma faamaumauga a leoleo. O leoleo faaaupegaina ma taifau o leoleo sa tapagaina atu e le faletalimalo a le Arbella Inn i le faaiuga o le masina talu ai, ona o ni lipoti o se faaoolima sa iu ane ai i sa saini se toalua, ae leai se isi sa faamanuolia ai. Ae ina ua taumafai e talanoa le faletalimalo i lea taimi, a o se tasi o le aufaigaluega sa ia logo i le aufailipoti a le Leitio a Niu Sila, o lea vevesi e leai se lakou pisinisi e suesue ai. O se tasi o upega faaitulagi mo avanoa faletalimalo e taofia, o lo o taua i le $109 i le po e tasi le totogi e nofo ai se isi i le faletalimalo a le Arbella Inn. Ua faailoa e le Leitio a Niu Sila ia le toa tusi e pei ona sa faaali ai le Matagaluega o Atinae Lautele e le o avea ma se nofoaga e ave i ai tagata e moomia vave ni fale. Ae e 163 i valaau sa tapa atu i ai ia leoleo mai ia Iulai o le tausaga talu ai i le faaiuga o Iuni o le tausaga nei. O nei valaau e amata mai i le solia o Tulafono o mataituga o tagata o lo o i ai tauvae faasolitulafono e tatala i tua i lalo o aiaiga, aafiaga o aiga ma faaolima matuia, amio le taupulea gaoi ma le ulufale e aunoa ma se faatanaga. O le palalū o vaega tau tupe o fetaiai ma le Lakapia Samoa, faafitauli tuusao lava ia i faaiuga fai a le Iuni Lakapia Samoa e pei ona faaalia ai e le sui upu o le Lakapia le Lalolagi. O le masina talu ai, sa tusi atu ai le Lakapia Samoa e faailoa i le Lakapia le Lalolagi e faapea, o le a le mafai ona malaga taamilo le manu Samoa i le itu i matua o le Hemisphere ona o tulaga ogaoga o lo o i tau i itu tau tupe ma le alofia se tulaga gau aitalafu po o le bankrupt. Sa taua ai le tusi a le Taitaifono o le Lakapi a Samoa Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia le leai o ni lagolago faapisinisi po o sponsorships o se luitau tele i taumafaiga a le Iuni e faaolaola ma faaauau ai le taaloga. Ae peitai, ua faaalia le sui sooupu o le lakapi a le lalolagi, o Samoa ma motu i le Pasefika, e lautele atu lo latou sao taua i le tala i le lakapi i le lalolagi atoa. Ma o lo o faia talanoaga ma le Iuni, le aufaisea mo le tilotilo ai i fofoo e mafai ona faia i luitau faaauau o itu tau tupe. Ma faaalia ai e le sui sooupu e ao ona iloa e tele se inivesimeni faaletausaga a le lakapi a le lalolagi i polokalame o atinae ma le ma le maualuluga o faatinoga a le lakapi a Samoa. Ae o luitau i itu tau tupe ua latou fetaiai i le taimi nei, o se faaletonu tuusao lava ina i faaiuga e faia lava e le Iuni Lakapi. Ma faaalia ai e le sui sooupu ua talafeagai le galulue faatasi ma le aufaesea mo le faailoa ia ni fofo mo vaitaimi umi, nai lo ni fofo mo ni vaitaimi popou. Ia taalo taaloga sa le manuia le taumafaiga a Alex Rose o Samoa i le suega Ciampino le taaloga togi tifa mamao alii i le taeao nei i taaloga a le Olympeka i Pale Farani. Rose sa sao atu le suega Ciampino le toa-12 e taufaoina i Apina peitai sa le manuia ma tulaga 12 ai. O ra Row J Stoner o Jamaica ua sola nei ma le pine auro i le mamao o le togi e 70 mita ma avea ai ma matatia fou ua faatuina i taaloga Olympeka. O le pine auro a Stoner ua le gata ina avea ai ma uluai pine auro a Jamaica i le Olympeka i Paris i lenei tausaga, ae o se uluai pine foi lea ua maua e se alii e ese le lanu i tagata togi tifa mamao i taaloga. O le tama Lithuania sa manumalo i le siliva ma Australia i le pine apamea. O Rose Samoa sa tulaga 12 i le 61.89 mita le mamao o lana togi. Ae sa manumalo le au tuuvilivae a tamaitai Kiwi tuugauila po o le pursuit cycling i le suega siampini i le taeao nei le Olympeka lea. O Ali Wollaston, Bryony Botha, Emily Sherman ma Nicole Shields sa faatoilaloina e le au too vilivae a tamaitai Amerika i le pine auro i le na o le 0.621 o le sekone i le tuuga o le 4000 mita. O le kulupu o tamaitai talavou sa mananao e faaauau le tulaga sa latou ausia i aso e lua ua mavae e pei ona qualify ai mo le suega pine. Sa ia faaalia ai e Wollaston o le iuga sa i ai le latou taumafaiga i le aso i le aso e maofa ai se mea ua latou faafiafia ai i le manumalo i le pine siliva. O le taimi nei o lo o tulaga 13 Niu Sila i pine maua i le 10 pine maua, 3 auro, 6 siliva ma le apo memea. O Amerika o lo o tulaga muamua pea i le taimi nei i le 89 a latou pine, 25 auro, 32 siliva, ae 32 foi ia apo memea. Saina o lo o pine atu i ai, 23 ia auro, 22 pine siliva, 16 apo memea i le 61 o le aofaiga o latou pine. Australia, 39 a latou pine, 17 auro, 12 siliva, ma le 10 ia apa memea. Ua faailoa nei le au a le All Blacks mo le taaloga faitaulia ma Argentina i le Aso Toonai i Wellington. O le au la a le All Blacks ma le lima muamua e muamua taalo filifilia Ethan de Groot, Cody Taylor, Tyrell Lomax, Tupou Vaa'i, Sam Daring, Ethan Blackadder, Dalton Papali'i, Ardie Savea o le kapiteni foi lea, TJ Perenara, Damien McKenzie, Mark Telea, Jody Barrett, Anton Lienert-Brown, Sevu Reece ma Beauden Barrett. O le au faaleoleo, Asafo Aumua, Ofa Tu'ungafasi, Fletcher Newell, Josh Lord, Wallace Sititi, Cortez Ratima, Rieko Ioane, faapea ma Will Jordan. Tala nao ne uli, manuia toe itula o lenei aso, soifua ia.